Los gatos son criaturas fascinantes y su anatomía es aún más sorprendente. ¿Sabías que cada oreja de un gato tiene 32 músculos? Esto les permite rotar sus orejas 180 grados. Y eso no es todo, pueden moverlas de manera independiente, escuchando sonidos de diferentes direcciones sin mover la cabeza. Esta asombrosa adaptación les ayuda a detectar a sus presas y mantenerse alerta ante depredadores. Tienen un rango auditivo increíble que les convierte en cazadores expertos. Los gatos son unos pilares de la curiosidad y la adaptación. Cuéntame, ¿cuál es tu dato curioso favorito sobre gatos?